Mashweko. The comedian. Yeah. Kandi turi aha mazima twija kandi ekyatureeta kimwe n'okwendeza omweshongozi waitu W'amaani ow'amaani. omuzaani wa firimu kandi na, na firimu egi erikuza kushohora by the way agirimu. Ni firimu star agirimu. Ni firimu star omu firimu egi erikuza kubaho embeera y'ensi kandi na n'omu rukundo y'amazima mukamureeba kandi ogwo endiijo nibamweta Bright AB. Bright African, African Boy. Boy. Kandi eriizooba yahitsya emyaka Ah, eriizooba eriizooba tinakinga emyaka ei yahitsya Eh, Eh, kwonka n'omwana nazaarwa sayidi za Rwampara kandi akaija yazaarwa ebiro ebi ebiro 20 by'okwikumi n'ebiri 96 aho. 96, 97. 96. Ku yaazairwe okwo yaija yaashomeraho Bugamba. Bugamba secondary okwo ahu naamushanga. Beitu Bright ka niimukizaho kakye omwaka, niimukizaho omwaka gumwe by the way. Yaashomera Bugamba. Kwonka nimba niimukizaho omwaka gumwe n'ameezi. So muri muta abahagizi baitu kandi twakumweshongora akashongoro ka birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday we Bright. Happy birthday to you. You look like an angel. You look like a monkey. You look like a happy birthday to you. Yes, Bright Abby. Kandi nitukwendeza amazago marungi. Uh, webare kuhisa emyaka egyo kandi imwe bare bitu bankore media by the way tukatunga ekizibu kamera yitu yafa so we are buying another one yes Ted Maureen what's up turiyo nitugyeza kugura endiijo kamera kandi batushabire miliyoni 2 n'ekicweka y'okuba nitukoresaho so waaba nooreeba ngu noobaasa ku contributinga something enamba ni 07 5 4 22 9 0 1 tuza kukuteeka omu kitabo kya Nkore Media kandi tumanye ngu niiwe ori omwe omu ba tiimu Nkore Media kandi abagwanire ekintu eki kubaho. Egi kamera yo yaafiire tukaba tugisiire nayo akasente kaingiho kandi egyo yaafa tihaine eki turaagikorere. So twakwendeza amazaagwa marungi Bright AB. Eki naayenda kugamba ahari Bright, Bright n'omweshongozi w'amaani hanu omu Western kandi n'omweshongozi owaakozire tune y'amaani eyaakozire buri hamwe hoona, ekyeshongoro eki barikweta Garuka, n'ebyeshongoro ebindi omurungi. So nooza aha channel ye obirondaho. Kandi n'omushaija owaashwire aine omukazi we aho noomweta Komushana Susan. Baineho omuhara aho bamweta Subera. Bakabeeta erindi eiziina ery'omuto we takamubatiize ogwo tikagyengire eryaramweta Batakuja oba Nabali niryo eryaramuheereze. Ogwo aineho abaana be babiri ni bizinesi maani. Kandi n'omuzaani Kandi by the way n'omuzaani wa nyowe firimu. nimumanyira munonga omu kuzaana firimu. N'omuzaani wa iwe waareebire Rukundo y'amazima okareeba ou baabaire nibeeta Rukundo niwe ogwe. Kandi embeera y'ensi naaza Embeera kuba arimu y'ensi kuba ahari. nooza kuba nooreeba bya Ruhanga. Nayo neekuba eri ey'amaani. Oriija kuba nooyereebera. Mbwenu muforowinge haza yaajaguza amazaarwa ge. Ebintu n'eby'amaani nambwenu obwe twariyo nituza kuza aha mikaru. Obwo twaza kuza Hoima hati ahari. Twaza kuza Hoima tuzaze naho mazima. So happy birthday bro kandi we sign out for now. Ndi Muswaga nanyine MC Mashweko the comedian. Takaraga aho za channel Nkore Media. Iwe guma Nkore Media yonka. Oyerondereho comedy nungi ez'okushesa reero ahasigara mwaza stress, mwaza ulcers, mwaza siriimu zoona zikakira kare mbwenu. Nosheka siriimu ekira egyenda. Kare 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 for now. God bless. God bless. Nanye ndagura omuzabibu.